Нэрэ нэг күндэ тимисенэ кулачлар на бар арайны стэчлер эфирге тайм аут спортивне бири. Вона гтачи Николай Бестинов. Беги үгэс бүт на агас эфирге ливит онон 32006616 та 32116616 телефондарынан бегат итле битин бири хатын сөп. Дэрэтэн бу мини либер бу бүтүн бу саха сирен Россия онотан бу андой ду жонун специалисттери спортсмендер тренерлерин бири белен албыт покорившие олимптен бу сүрдэх бу солталах бу спорт эгетер солталах тусту историятын бар керехедир кинеген туталарбын бу кинеге авторы беги барабекке белер журнал испыт эктер журнал испыт Петр Семенович Павлов болар кини бүгүн беги студия бит галжыта болганылар оны бу кинегене тагар бит билилер спортивный журналист Родион Кировогорницын меканалары болот оннотон бу бучагы беги бу кинегени сүрдэх тиякпет оны бу кинеге историятын кэпсетиякпет оны таанан бу төмүк тәммет олимпийский циклыры тиякпет оннотон спорт сонунарын эрдеп онын бит чагы бинтте болон бегат интерьерге абдитилер бетин агас эфирге тиенгит берехтен түсөт сет кэпсетибитин сагалыбыт Петр Семенович бастан туры оны радио эгин эгидине бу кинеге таксыбытынан итиксине кадалибин Сюда, сюда, книга не Эдбах и Балетир, он, блин, Япония Старди. Он, Балетир, Таха, Кюлькарен, сына был Мби, Корбитум, или Харахпана, он, Антон, Иваницкий, где Атрибут был олимпийский чемпион, мы дами. Бу кинеген өтүн сыйлы институт оңрата хара кинегетин бу бир биги оңрата хар бүтө бу сүддак тохтир ухан солтадак Сөйлеп, оны бүкінеге туына кепсәрі. Бүкінеге үсті тақсағы деп дәді. Үсті тақсағы деп 2-ші буын 1 жылға қы, онтан 2-ші буын 4, онны бұжа 2-ші буын 6 жылға. Тек әпсә историетін. Бастан тұран, бұл мәнді бейгіне ғыналаған студияға үңір бүкітігәрі бұл Николайға бейгі мақтына бұд. Онатын күрдік қаған бағарар, қандық бағарар айар үләйікке мәнді ұлаған кінегені үләне оған тағарар. Улахан сетиги болар. Сен бир этер гылы аяр лайкке бу мекамим каз бидди маннык ана аун уран оңор бут үлөлөрүн бэлерим оголорум күдү таныбын. Се ону окулабара бастаги кенеге ден этеган оготтан каз бидди хака огото тустууну бу хеңерер. Бир күлүнө бары на хеңерер деп бит бэби тустан көрөр деп бит. Кагыттары кенегелери экетаден агар кумагы тустуктан тоннурар деп бит. Ол кемге болгона мен болгона эвескэ сөз кеме болгона же. Эвескэ спортка хөтө. Фруттар этим. Ванна болгона физкультура и спорт журнал спортивная жизнь России ден ами журнал. Аны таханан болгона поштаттан баран ол уруту хугата нар аты футбол хоккей ден биле недила биде такка хөт. Көрдүгөт эти кахаттарга ванна васайынан эти бечет Сирийский велеригер тусту тухунан лаканнаха лаканы көрүп бөлөрдүлөр. Демник такарат. Сүрүндөн футбол катке тухунан көрүйөлөр. Де ол ханы. Ону болгон мен бен ханы ретим бу того аны ол кемге мен Москва олимпиада болор. Нахал бак Сириянын кинегеде такалдар футбол катке тухунан сүрүндө. Ону мен тусту тухунан литература того уйден анамын эти касылтан те. Ақсы сенің кластан бұл блокнотқа атып бұт жаннар, спортсмендер, тұстуктар, спортивный биографияларын, олады спорт көйтігілерін, сыппарынан көддірін альбомға құрыйыр бұттыңын тағылан бұды. Олады үйен, үйет оғары бұл мұспыл материалдарын барты маңын тегілен тағыстақтыр әйе, барты мүлінен. Оннық. Оннықтан бұл кенегеде оңырғыр қаған сынан мүкіні, оннықтан қасылақтан бұл Толдыру үлләм ба бүкін яқылар, бұл кейге тақсы етігер, оны кім нәқым нәспеттері басын? Атан отсығы ба айлет, әтергірлі осқола, осқола әддіқтен хағылаған барам мүн кәнеке бұл әтергірлі бастығы кенегім 2-ші ғын 5 ылаққа таққы көтеп болағына, етінде 5-6 ғыл күрдік, бәлем күрдік әті кенегім, өрле 5-6 ғыл мен туғанна қалайатыларға бағар сәңі әріқтірі ден, тағарықтірі ден, мен қастығаны қалайатыларға, министерлерге, депутаттарға
көндүрө хэддибутум. Онтон онно ол кылбатага. Онтон же арай икки тынчы болгон битлака э белги күндүк же күскө гара чемпионаты болбута. Онно баллагына арай бидде бир үтөкүн онно хыртакына коспор одокуна индивидуалны предпринимател Владимир Дмитриевич Амосов кирен кэл бите. Онна эпитен бу мандык үлэлэга биккен же бите. Ол үлэган көддөр эле же бите. Ата мен кинага көддөр бүтүм кэсэ бите. Монтан кини алык тута алым мута онна че бу кини мен үлэн таарабын ден. Бастыга кини кини жоган бис лака Владимир Дмитриевич Амосов үлэхэнден таксы бута. Онна онтан ла наа чөдүк таксы бута мие ала этергэл кара бастыгыттан олимпийский чемпионнары бар. Мунна ничё бар катыскаларын, кирлерин, спортка биографияларын бар. Сырдатан иллюстрациялар, это гылы албак онда катыскаларда фотоальбом курдук, карабастыгыттан идеяты онду кете. Онтуктан бир билинге жери тутухан такка турат дия кайт. Дере бу институтун кепсе хара, хороктор кайылдыра бу же, бу пагар хорок дойдулары тахар бута бу, Россияре бу олимпийский чемпиондан тахар бута бу же, онда же кепсе ара ванна. Каз дойдуттан бу олимпийский чемпиондан, манна бады сүз бирен бу көңүл түстүүгө бу сакалын олимпиада сакалын аптан же, туак бар олимпийский чемпиондар бу огот дагат нага сүйтүйлөрдөн сакалан же, бүтөк курок тийлерге дылы бар да бар батта. Каз мен бутура, алыктыр, онда осан төрөбү күндөрү бар таба катыскалары айтат онун кепсе ара же бу маны ылбыт жон туу билектерин себеби кенеген бары билерге курдук туак көңүл тустуу олимпиада көлүңүн быхытынан 1944 жылдагы сент луис корака акышка ытылып олимпиададан ала ытылдан келер эдөтүгү 1944 жылдан ул ата бу кенеге акидилер 1944 жылдан олимпиада көңүл тустууга чемпиондору барыта ул ата сүрбө 6 дойду 315 чемпионе. Он бес чемпионе. Ол сүз хетту он бес чемпионе барта аттыра соллары, катыскалары, каан түрө бүттере, тоо сити хилактере барта кидди бүгүн ага. Бидеки кутан кабат, бидеки кутан кабат болган же. Аны турум болган барта сүз бүлгөн. А сүз бүлгөн. Аны турум болган тоо бар ки бид данайдар барта писянайдар. Барта ойниктарга, описиалне кинигелерге, справочниктарга бартыгар бар тоо. Ол колбара история то курдуу деген ден ол мен хөвлөп менен не мобата калды аде. Кандак баарынан 1904 жылдан олимпиадага баштабыт. Бу Рио-де-Жанейрого жери бу баштабыт жана артисти барата эптин курдук сүйбө 6 дойду 315 олимпийский чемпиону барта кетти. Ондук. Ондуктан мына интригенен баягы токтор баалы, фактор баалар, бу кас олимпия кас түгүл холор төттү кай бу жандар аттыра же, кана кей бу клубга кутуп справочник кутуп таген. Онда бу мында мена бу ийнеге рекорд кутуп атак, ул түрөбү сылдара, онда кыйлар ара бу батак же. Мында булана цитаталары да баалар, кимдер кимдер тугуна мында комментарийдер баалар, бу көрөгү курдук. Бирде интригене бу холор. Хасты кыйбыттыра, тугу кыйбыттыра барата. Инди интриген. Ондан дойдуларын анык сахатыр же. А бу холор алфавит берет. Алфавит берет. Бара сиеден келер. Ол нар сыр ден бар де. Ону бара сиеттен кас кий бу бунун сүрдө интриген. Ондан бу тустуну хаяр жанга же күддө бу тух. Олгон аргы болгон септи. Ону холор мен эми бу мандык кинигенен де олох албага билбетим. Албага осуруя бир камыл хаярата. Онан же сүрдөгөн эмактана бун. Ону бу мандык кинеге бу өтөрүнө таксалык. Ону андай дүйдүгөр үндөн согутук де булукта же жандыбын. Ону холор бу Иваницкий де айтан турар. Холор бу мандык сыйлы институт бу мандык кинегенен оңорун септен. Ону буланы би бу Петр Семенович де оңор бута. Бу кечикте кини соктурар. Соктурар эле же. Ону ки маны көрөн турган кайта маны хактык киятан оңорун себен ки салдар. Салба анир. Ону бу кенеке кемге бу радионду үлүлө жагы ону же радион кепсере бу Петр Семенович күдү ки хадда бу субук күтү хаңа түрүлө жагы ону кенеге түрүлө жагы хадда бизи. Тетеп чекени. Тетеп көйүнөн күндө телевизордан көрөчүлөр, ана радионан иштечилер. Тан бу кенеге таксыбыдын тууна кылгасты кепшадакка бары билерге күндү байын Рио де Жанейрого 31 сайын олимпийский ойнолор болуп туура олонуна ким мына кыттыбыттыр эме билагат ким кандай кыттыбыдын билагат мен булар бул Петр Семенович бисибидим 16 жыл болду ону куруутун билге алтыгабыт спорт салондорун бартын ырытабыт онуна 2011 жылдаака мие таксар кинеге эметтен кемеле атам баран баштан такырыр пока кыык суук болон кыйын кыттыспадагам онтан быйыл булдаганан же бу Петр Семенович олимпиадан дене мыйкап бире кинигин белемнетим же бу күрөктө хибитте даганы ол жону
данныйдыра барта белем. Онда эбебит та тахара бутти. Онда биимин испер санабыдым эремитин бииги сахаватыра багар олимпийский медальга тигистахтына манна гиди. Эсе сөй болу жана абдык кулай биктерли бите бетер аялла азырып баставыттар тулар жүдө ашы болот. Тону эсе төрт жыл кадер бетер тиебит. Тон атырдагы бидеатын кытта разы оперативный сүндө оперативный. Бартына урбута. Онтан биги ол дизайнер кеттем я хин үрелеген макетин орбупут. Онда тумана темете бу руку книге 101 катламат. Петр Семенович да бехолен итте төрт жыл устат. Бу Харсклаттан төрдөн биргене сага. Улар ийде. Кени билинге бу интернет сайттан онда ол кеметинен кени суруйсан хаян Харсклары бу буда. Тонда мен бир лери хабиялап Қатысқадың бұларға мен қарды көмелеспедім. Бәті әйдері қабелі мен қандың дарқымада бәтін дейсінен қиыптан қатысқалары үйіпті. Тұғанна, конечно, бұл әлбәқ үйіп қатты әрейділер. Бұл тұғын бағар бұрысты күдіғандылары болу. Оны Москва тивер көрікі бәчәттетін күн бәғаға аға кәлі. Осынның керас бұд. Жон Сергир, уже қасты күріқтеге біріз бұғыдынан ұлылар. Бу Алексей Егорович Мастахов кеметнен кини харган анда холбура тох бу да ис ден кванах тек кинеге ботак бу кинеге итер да солталах эдер чакка кистер бобода билинге дер чатасынын те интернет сервисин сидемиролор компьютер эгете кемде лоханга ахпат анан бу билин биги сахада хейне колора Россияда дойдутун ысынга да дойдуларын колора холбура тустунан Ет қанет нөмірі о баққа, өй сана әт нөмірі ме сайды ықтыра деген бағаран тұран тағар бұдым. Тоны бір, бұ ағай құнықта ада Владимир Коракқа баран кен бұдым. Алтыс Россия спортивная держава деген аңды дұтағы форум бол бұда. Бе дой дұт президенті аға бағылыға Владимир Владимирович Путин күттілақ. Бұ кенеге әмен кемі көсіудім. Россия Федерациятын спортивный тустуга салаячытын Михаил Геразевич Мамешилин. Олимпийский чемпион алган барантан. Греко-римская тустуга болду. Бу кинигени билекте апер кийим сүндөн сөхбөтө аны сөхбөтө бу обложкадан көрөм баран уже бу Сослан Рамонов, Абдулрашид Садуллаев, Хинчиге Шили Хацкалар баарларын көрөн сөхбөтө даганы үрбөтө даганы. Тонно ыксы хижер болотан хин эсе салгы эле хек бит дене бите. Онна кеме көсүйдүм Кабардино Балкария мен спорка министрин Асланбек Хустабы эми олимпийский чемпион анан кийин да юмардак кини грек римский тустуга өнөтөр так хорошо начал а так ну тохти холо эми барда көңүл тустуду анан хан грек римский тустуду анан олимпийский чемпиондор дон сурия аттен эми баран эми сөхбөт айванда тан саң ар бекет форум тунасы кастерпет билим бийга ориентидилер исте кайнара Алло. Алло. Алло, дурабылырын. Дурабылы Габрилева ден. Қаттар еді де? Әдебін. Қанды ұлыстан еге ғады? Габрилева, бау, қораттар еді. Ә, қораттан, аға. Айсты бен. Бағылып бейті сімілі бе, оны бияға, аммаға, кәрімдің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 ді
Армияга барым, туга, бир мусбут, кумагалар бун, бартын бир вакан чымыданга
укпутум, онда ол чемоданы болгона биле орнуманга сетке орам болар. Сетканга орнуманга укпутум. Онда жомбар айтпытым. Бу чемоданы бу месетте кандаганы хыгаратман дейби. Онда болгона 2 жылы бу хуругум, алматта хуругум бастатан хаганар чемоданмын Kanada tahajakan tahar patuk itu, mana kim tu patuk itu cuma dalam orang mana negara turut dua jantan halanar. Orang kumpete. Mana alam kita kerja tangan ni, kadar Allah utap putih, cuma dalam mana ada yang menjauh, jauh kahat tabung buri sekolah bun albun nar bun kini kita bun barton kerentja. Usine itu cuma bagai itu ke hanat ta. Nee, biar tu kan. Tuh tahu hari ni hari ni sebil zaman kau kain. Halo. Halo. Halo, Doraloron. Doralo. Aha, kantan dari tiga ti? Bu koratan. Николай Спиридоновский Герьевин. Мен бұл Петер Семенович наға шүйекенегіне тағар бұтынан ұлған әғар дәлейбін. Мақтал. Ұлған мақтал бұтын дәлейбін. Бияқа бұл көрбеттір офисті оларғар специалны библиотекалы ақпыт. Ол библиотекалы бұл бұрайы шүйебінен етекенегіне әме библиотекалы бұл бәшәттен тағарды. Бұл көрбеттір әме ақтыбыт, Onun maktabın bir araziyle ne tercih mete bebit bu bizdeki o dülü hittirge. Ondan Petr Semenov'a Sedan'ı ulağar çetikileri olus. Şöyle ki ne tahar bu kine setin olus iki teşini yarar deliyor. Ne şöyle? Maktab. Sol. Canan kaz bindi ki ya uje bilenler bilindi. Ondan bu radyodan üniversiteler, televizyondan görenler, yok görenler görenler mi bir dahtır acaba bu kiniye taksi butun daha mı bir portahtı? Kedes bir portahtı mı taksiren? Ondan bilinge uyarı bilgin internet haydan diye bilgin anıgo olar bartın informasyonu tuhutan bilader olacak. WhatsApp nengü, Facebook nengü, kim bu kiniye bartın jurnalist bulun sep kodu diye. Olar bu künye bu olar ne dile ay bular kurahtiyeler bartın kim bartın herde den sep diye. Ondan bu lan bu olayın kini sohutar tuh bilin ayakti. Onu olar Mandık kini gelir taş tahterine kolabora mi kolabora bu olursa bir bildim mandık tahterine onlar bu kahanalar bunda Allah kete hacı bildim onlar bugün de düğünü bu hacı Allah çay hey olurum bunda korabın sebep ona mahtal yani kahana üstü bir ki heriyen tidde alo üstü kahin alo üstü kahinen üstü kahinen bu üstü kahinen sıradan rakli ah bildim ha sohbetin ти ви Петр Семенович Павлов ики кинигелери ме хабарларга кинигетине тахаярлар буллам ди. Она буллана ти урку катскалар катыламаттар дем болла ди ле тюрк бергана катыламаттар. Она кини анда ди чын күннөрөдөн кинигени Петр эме оңоров кехта халык деген бир нактала калам бут эме итине барата чокай булла ди. Барата тохтан ону кахан оңорору буллар ди анда ди чын күннөрө. Халык итине китни курдук кинигени. Да? Ола эме онда буллана İki inan bulan bu sporcu kutiye kahret bile iti Piotr Semenovich kini getinen kiddeten diye kahtuğa kavat bıta. Trainer zor toy kulüp kini. Olimpiyada ka kayıp bıt, çempionat mira kayıp bıt, kontinentalne tuğa kayıp bıt. Oga namam barata kanyasne bile istoria eridek sekot bıta konam manan barata kiddete bolaran kulüp terilirite. Zol tuğuna tuğa kanala edin Piotr Semenovich. Сәп, интригіне үйетінің мақтал, әсті Федор Рахлиевтен бұл білділерімен сұрналығыз, біз спорт екутия қағы тұтақ өләйті, онында деп бігі білділер месадис бұл, не? Әмекәл деген бұл. Аған, жәрі? Басадан тұран әділәбі жоңы барларығар мақтанауын, әті бір ділағым Федор Рахлиев статистиканы спорт историятын емесі дәған сәңәрер. Бастықы кенігім тақ تهر بده که کسبوردی کوچی کنی تی من مالانه تن بهم که اخون کردنم مرام من تی باست که کنیم کنتن هری بدون بدو تونار آلمپیسکری چمپیونر با بکه که موتوس توگا آن دوگا باست اوت جن نرو امیا مندک سیریا عمران تهرار که اخون جن من ات بیم اون توی بام مالانه هری ای بو فیادر هناتر Оно вала мик менеджер мен. Олимпиада хөгә төсөнгө бидди болар. Анда чемпионаттар вала мен гылай болар. Яни бәләр хөгәр итәләр. Оно олимпийский чемпион бу әтер гылы сүз бу төнче тогыз сүз төсөлдән билген сүз сәт туган бес әйт боллагына. Анда чемпионнар үч төт түгүлдүк. Хәтта оно вала мен менеджер мен кинәгә хә. Ви доктор мен. Мен оны тахарык кыртакмын дивен. Оны Әлбәк материал бар, ол ғынан баран кенеге тахары тігір, бастан туран үбіләхіне бағарылдан әді. Оңтан тұтылықтақ.
Сөмсөй дәтіп өт, оныттан хылайы соңына сойын ехер бұл айы. Хаңаттан хаңа чемпиондат үйлен жәлімтан бұл құлыркет хылы бұл актуалыны бұл бұл кенеген қолы бұл айы. Сөмсөй оны күлгіз рекламы тоқты бұл кәніттен бігі түн ек бұл, оны кәп сетебетін салығық бұл, аға сетебетке кәлін етілігітін бері. Эстегөл үтүкүнүнөн күндү телевизиядан күрөтчүлөр, радио эстетчилер эки тайм аут спортивный бирини көрө истелер огот. Бир ага сефир көрүлүп, анан 32006 32116 телефондорунан бегит интернеттен бири хатын сөп. Бүгүнчө беги бу покоривший Олимп ген бу же сүддөк сүдүк экени сүрөктү жолу робот. Анан де Петр Семеновичке бегит интернеттен касаок бирени. Сөп. Бир Федя үйтүтүн сөп кори дубун халгында. Эти баштагыда те анда чемпиондордун тугунан Туспа сериянын тагараган дуу деп кереттим мен коруйум же үйлөхүнө көттөн эдеттен программа эдеттен эле кылып булганынан оңгулдар болгону мен аны орак такын жентен билдим билетебин эки сөз итиге булай деп токтон энди калбара бу эки сөз кенеттен сиддетен кенети анда Европана олимпиада чемпиондору клубтарын ден эти тарибите эти нахажбей мен жданы сынавын эзиндиге ха уну болган мен эле бул батак эти болган билген социалдык сеттерине деген тарканан билген Россияга эме берилдилер уну болган мен туктактынан көрөбүндө эти Дагестан тустуга сайттыгар этини тахар биттара Ал бу сакачыры республикатыгар бу спорт Якутияга хөккө бу федерал ахлеп бу маннык статистиканан маннык клуб ден барын бар бүтүн бу жана дибиттен уну онда биги деген стандарт бу маннык эллер батча ке барыгын ден чүн бакты токтан таап берилет анан анан бала эти этерди кинеге үлөлөр Бели, тоя, колора бели кинеген таарды буттагына, эти билетинен кие акпат болду жигит. Колора билинге кинеге болгона бу аны туа кылана. Ки, нучле така познавательне. Аннуга. Мана манна туктагына уну мана сен ду ту ду логон мемуа ду туа логон. Стрин сатан на барта суру көре бол батан мандар бакаткалар уруфдар эмблемалар. Аннуга. Ага чеп чекене. Ага чеп чекене. Журналистка бу жүдө калган справочник болот деп болот. Суканыз бага журналистка туптуну таптаатчы ылды аны колора бу вайса сатиев станиснарида кине касты канны баставыта кайда кытты бута кандыр яхын кытты бута ооо жака так кеси бите барда же барда ну бартын биз туктандан көрөсө колора бир ким мандык тендер бир кинеге олимпийский чемпион бар кине калдыр это серия бар же олимпийский геройдор дене такала тиди яши видим деген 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 на бир газап так кандыр тун бу манна болгана бу бир кинеге олимпийский чемпион бар түмлен таарлы пешмен эсе бир зоно кидес те хайнера алло Алло, здорово, Лорон. Здорово. А хантан рейд дигитей? Намтан. Намтан. Дере, итеген. Бермен, манны ита дугуттарга, ичугекине тарбиттан агат дулуха. Оны манны ита Петр Павловка этилякпи. Атаканның барыс бір семенге олимпиада ден улык самай сыл сорук болады. Кытты. Оны улан ите бие хакалар хин эббакевит олимпиада кытынна. Оно оптус олдан тустарынан кинеге таара болгон начо болот аба. Эти басым эчеп мактал. Эти начо дейт те, кол бара. Эки телефон келди, аны истемарым корой билим берип бит. Алло. Алло. Алло, дарап алырбын. А, дарап а. Үтүк күнүнө. Үтүк күнү кантан эле дигити? Кораптан. Аха. Бүтүн сөмөндө бүтө дулага короколоктан жолор эле сүйүн септе кери. Аха. Бүтүн сөмөндө бүтө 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 да үчөй бай актын он бүй калды болду актын он десе Дмитрий Николаевич өбүр жатты. Эте Дмитрий Николаевич сөмбө саат укуры сөйлөй бир андан республика көтүп жандар тустар окумун. Документтери сүйлөйт. Сөмөндө болгону эте Спорт тугуна. Олар протестта сагала. Тендек жандар республика улак, тедек ула аяк булак тахтар. Оны бүтү сөмөнөбү, бүтү Каскелде өлөтүнөн үстүндүк адалыйбет. Мактал. Мактал. Чөө. Жара хойл бүтүн бири ха. Жара эти эме трене банетте же. Кула бу бу андай ду жондор олимпийский чемпиондордун тунун хурулуна ади. Ондан бири ха болгона төйөдө аны бу хылай холор олимпийский сыклай призёр деп бут бокторун үйүнөн холор кетти ачылып нар баалдар ади. Олимпиада кас хылай кетти алдар. Ону кас олимпийский сыклай. Онун холор эти жондор кет кеттилерин тунан эти хендике оңурукун бар бакынды. Тогон алты алтан. Отан оңурукун бар бакынды жөн бир кеттен бу бата кула бу хака хэригер болган спорттун журналистика
наа үдүк таамга турар. Бияка телевидение, радио деп болгон бондого бу бири бар. Телевиденияга анал программалар балар спорт каналда кагытар такалдар журнал таккар. Анан колбура бу би уну хака хирге мен көрдөк буна атын көрөктө хирге деп болгон көрөктө хирге таккан хака урнун устара үдүк таамга актар. Уну олок нахал бак болгонун телевидение, радио кагыт лөттер тус болгон болгонун тиен теңгелилерин токоле берен билеген хатта. Анан балана бияка журналистика айдылак дейбит. Анан колбура ити кирбит этине куланың ұрыққа хөп дейін әдемін сәртті. Оны сен білі де хаққа хәріптен олимпиада күтті бұд жаннар дейін олық әтеді өсе олық түнші 960 ғылттан темек пен егінтен дағаны қалабалықтақтан армандақтан де халық бұл мәнік олық жүрой күді көддірі өнің бақ қасқыла неген тағырыққа хөп. Оны болғаны маңдық жан бар. Идея қаған бағар бар. Кімге қабағар бар, айар бәлікке. Оны болғаны, ол идеяны кені болғаны тұқтыру көр, оны дәбегіз, оны тұқыта қалылары көр көмілігір жүгас жанлар әмізгі көстен қалықтан сеп. Нәді. Ол көмілігір жан тұл, үбіләйінттен тұлды. Әді, Федор Ақылия бәлімен Анды жүмпионерің кенегетін тұға тағар баққын жүрігер әтті. Ол дәртінергөмді нәрбақ білемелер ер. Оның бұлар. Программаға керен, әтергілі үбіләхенге келдерен, әтергілі әдеттен бұланынан, оның тұқтыр болаққа кейі оңырақ қақтақ дейді. Үрін тағынан оңырқын әрілі кәй? Үрін тағынан оңырқын әрілі кәй? Сүрін үлі анымдаған же кәрген, же отқалар барыты айыр үлі авадда бейдірі. Туара қара көрігес, білігес деген әтелдер, өткені нағалан ұлықандық саналаты Димитрий Николаевы мен әме мағын әппетім көді бүгер кетебін, кені документалист үлі айтты. Кені болғана әліге барын ұқтығы бұйыттары, Арасияны Себеске сөйігі қораттарын бір күні Корея ғыдден барларын іспехектан, қас әмі кенегені Хүрген Тахаран үйетіп бекке. Оның өлбіттәқтар дейінді, қанды тезен ол кейі, қанды қай ғылаққа, қанды күнге, қай қонуға күргеге ұқтығытын бардың білетен, қанды көмілі ғытарын бардың тұқтан сен документалист үлі айтты. Хына бола лакан Николай Литвинович атын мактанабы нере болла. Тен үлүлү хаты бу дон ол бегенди ким да аны мандык эн мандык кын аны кандан бу маны оңор ден мега ким деп да ми ки барта кан бары бет дуратындан чүлөгө багарындан ки барта оттан бат такка хатта ол ген багарна хаш өдүк такара булу атын барта из дуаттан болла. Аны булла. Ара катарда ми турбас. Се бетеме тохду лысын поетку деп булла я муза тоо кто надо де мен алдында үлдәдем баб. Се ондан бу кинигене хорохтондор ханы бара булды. О бартан бу интернеттен ал бута булу хаддар түгөнсө сып хаддар онтаман тен информация хами бита булды. Оран тоо ондо бу батак те бу ондо сүдде ал бу омук хонда лысын тен алтыган кинлерден бу электрон кан интернет ган хабар хатска булу информация булган. Жан бит бет бу хабар интернетке ки бу бат манда тохту информациялар балды. Ол тоо тен кепсере. Көлі ән бәң білі ған, бұ 5-10 ғыл тұқары ән әлбақ құрықты хилерге мүйгін аған ғырыттын. Ән түхіл бақ мияға, мен бей дүйлақтыр бұттан, мен әйігін пошталионың осты бұтым, түхіліқ пошталионың осты бұтым. Хақа хилерге тақы бұт, тұсту тұғынан литературыны болын. Аны анлағаттан жауыз білсер, журналисты бұн бардың әйіңе сұруен деген, олақ күнеті ғұрысы олырымын, пошталион күрдігі әнмеға түхіл бақынығына қалбы күні. Түхіл бақ дескені, ғұрналы қағыты қалбы күні. Тоғын, кеге болан тұғақ білінгі, хайдылағы интернет сетімінен кеге бақыны болар, бір еді лақтарген. Оны болғанатан ол кенелігі кәпсетенген мен әтергілі шүдағым яғы көмілі әлір. Ол аты болғаны қаз бұл Иран болын, Турсия, Америка, Болгария, Япония болын. Мен әтеді дұлға барлығыр әтергілі бұл өнті ғыл ұстатта үржа дұғырдас бұл бір еді лақтар мәлбақтар. Кенелігі мен күнеті ғырысса бұл. Оны кенелер болғаны мен бағам толырымдар дөлі ғалба қатысқаны, данайы ұрпыттара. Аны тұрым болғаны маңы жетті қайты маған бері керетігер бетпет Япониялар бүкенігіні бәйлерін сайтырығар тахарандар қайқағатылар ұрыйдылар. Оны бәйлерін тұқтырын ғаналарын әттілерден әпіппет. Оны болғаны Япония тұстуғы федерациятын анал сайтын главный редактора Хигучи ем бар, табарым. Ол кенігітті бесі бүтім өтін ұратты. Кенеға болғана бұл көркен турнирі кәдер ұрттағана біле Япония тұстуғы олаттырынан кенеге бен аң баста әке кенегені кенеға өппітім. Оны ол кене оны көріп бұты. Оны тұғын қаған барыр оны тұғақ жылдар еті. Омықтыр кітті құрсағы, оны бесерге болғаны бұл кенеге
үштән тақып үтеп болғана, англиска тілінен тоғыта қалады дейділер. Не, оны мен айырылып бітіп болды. Японлар ромны не деп бітіреді? Беге нағашы өтіп бұл ариян көребі, қатысқыларын көребі, әрі ғантан бұл нұтшылығын бітіп тұға. Бұл маны біліңіне тұстуа, аны тұтаға федерацията үбілен англиска дейті харыннада, ген хұрый бұтқи гүйтші Оно вала на мадны канава. Бастыры кинеге нучулы таковыта, онтон икис кинеге эмие нучулы таковыта, онтон үхүс кинеге буларын бүхіне англискеді тақықтағады. Хе? Оно вала на бейеге вала на бу олақ бу көддерер, бейене вала на қаттағыры экспром тоң осы бу кенеге кинеге тақыстағыстай. Оно вала на эмие программа, оно эмие үбіләйін, оно кем хоғыздалағында үлі әрейлер. Англискеді бі чәдзі бұлақа. Сеп тахара бұлақа. Тақсарыгар бастан тұран мақтан дейхін барам күйіз кеме обыт бұл дегусы көрат бағылығар Айсен Сергеевич Николаевка, онына кенес ол бұячытығары Дмитрий Садовниковка, бұл кенеге тақсарыгар кейінлер әмебе өңілі ақтыр. Тауында табу англискәді тақсары механа барын адалақ дейбін, тауындыға бұл Япония күддік Турция, Америка қол болықта астаттыра, дзамат көм, редактор гере батаме Сергей Сергей генен баран кинде нучи туй баттар ба кинде хартын калырын көрөн хат калырын оны мен ана бар англиске дит харап өтө олар эсе дуга үрө кеңете оны кула оны тамды балан бар сепсе онта бу хага эригер де атланар де онта бу россия ийнен бу ибде хар баки генерал улу кол бразия кавказ эңер эн оны кол бра ондук таргада кат хайта кат бага артур шигиевтен барсовский круктен журнал редакторын тыгып сеппедим. Кені оланы әме кемнің Артур Канаев, Мұрат Канаев. Мұрат Канаев нәңге кені әйтік сүйді де көрі бүдірді әне әппеде. Бүтін кені қашы. Шықарнай кенеге дей біле. Олады онына үлірік астымыт шық бүдеті. Онына бәм бұл Фейсбукқа бәм страница бар, бәм санамын сұрыйом дей біле. Онына мен үйпіда Москваға мен жандары итіларлар қанты атылағы бүтті. Онына мен ол Москва мен Атылыр сирин буллах буны билер яхпи ача Москва. Чай иттен ухан тулта бит деп билин. Россияда тарган аражи. Мен абар сурда ал бахрас нәрсә кеде ул бах ки яңа әриетә Сибирге, Кавказга, Москва яңа. Мен яңа яттыды. Җирен бия әми ориенти диләр, истехаин. Алло. Алло, дравлар. Алло, дравлар. Хан тәдгите. Маяттан ике улаттар сүйнүләләрен улох мактана бунага. Бирәме дол буйдым. Өте онтан тақсағылла өлетін түміге болла, де. Онна қантан етікініге натылығық болды. Де, әнді дейені іспет бет, аха, сәп. Аха, мақтал, дәрі. Бүгін ең қантан болалары, ехінің әті өні үйде бағалақты білін әбі олық кәті әлір болды. Күніге сүрін кера ғаттан бағаға саңа кәлі, қады бұл сол сабылының ромына кәлі. Тонна бұл бақа бұғарылық пен чөпчі қанатландың, Өрес әңгәр әме тәріқ бұд, әлдіра біз тәққа, оны қораққаттан қандатланарын біліңге тұн, біліңге ұяға құлыбырғы WhatsApp, Instagram, Facebook нөңе, қағы, телевидене нөңе, радио нөңе білдіріқ бұд. Тұс сығыната балтырады үйінші ақ көбай, оны тұны білдіріқ бұд, қанттан қайдағылар кірін. Сөп, білдіріқ бұд, оны тұн бұл, осынан білген тоқ болды де әметтен журналистика егетерме бір тоқ болды но қаяты да итап деп тірі мен қолыбыра бұл сахайра қағат ән қолыбыра қасылы үлі жүрдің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 
Он алтал болгаде. Оттан билген билдерин курдук. Ага жылдан этилдирдин курдук. Сакак сыра кахыт. Баско сүбөтөт балахала кахыт бөйөндөн. Недилави дилакка такар болду ден уже баһарлан турар. Инде уже токтаны улар йыллар килбеттер. Оттан биге сакак сыргер үлди хөдөт. Журналисттер сыгырлар бүтүн катта бары этергил электронный кахыт. Он хутугар аны киребит. Онан булгана тетинник. Эти халатта бу татанник. Жай бүтүн бехетен туа истерле булак бит.
Ол мен тұстана бар етен ха жүгірей қоқ сонын. Бұл бұра қағыт-қағыт бұғытынан дегені әсі 4-5 жыл таққын сөпті ағады. Құмаға қағыт бартығын білдім, әтігірілі әстен қалылы, аңды дұ бартығы интернет, электроника, электронный версия болан қалылы дейін. Оны тұс бәйім наға алымаппын, қағыт-қағыт бұғынан таққын тұрғын сөпті, оны қағымы қағыл қататы теп дейді. Бәйі сақа жұтлаға бітсіреген. Отан бұғылы ғын әді ұлыққан қайдақ болуы, мен бұл күндерге олға тәргілі бәйім арас, толқүддер балылар, әметақ, кәскілі қана бұғытын әйтаққа жұлыққан сетімін бұспаққа жұлыққаны үшірдейдер болан дұл, қаян дұл, жұлыққаны тұспа таққы бұтын күддік тағаран өсі старинсетін әлбәтін сақылды спортығынан анын қағыт бар күддік, оңырыр әме ханалар, балылар күддік күнан баран білеген олық бұт ұғыраққан, оны өте барыта әме әті мағын әтпітім күддік, әннеке бұланығы күддік барыта үбіләгінттен, үшірдейтер болуыттан егін тұтылықтақ. Оның бұл ажа жұлыққан электронный версията ол аты ғаңай жылтанылы интернетінен бар болуы, сақа сүрінігінен. Оттан құмаға қағыт бұғытынан таққара тоқтағыта күнан баран, оны қыра бұланығар балылар өскөдің, оның білеген пака әтәр көң хоқ, қылындағана бағар тұспа қағыт бұғытынан таққа мен бағам бәйім бағарығын. Мен әбен әтәбінді, олар бәйім кәмбәрі мен спортивный қағыт салайычын өлі едеді, мен оныттан бұл соңыны істәмін соғыдым. Соғыдым дағыны, хонюйдым дағыны, қомойдым дағыны, мен ғана бар бұл таңнары түйі. Оныннық болды. Оны қолы бұры қайдақ, бұл оныннық 16 жыл өлілен кәлем баран сақаталлағы жоны бар. Сақа жоны хем бір, қолы интернет, ұлысқа бартығыр бар бұл батақ. Оныннық бұл. Түхе дағаны қойтан тейдер, сақа жоны бәдері дейлерінен тұтан ағын соңыны білдіқтеріне, соңыны бұдақ баға, соңыны арас материал бар болыр, оны білдіқтеріне асын алылар. Ана мен санамар бұл сұйығы жағал дейханымын. Оны... Тоқ сайынан бұл білінге әлбәқ кәпсетей бара тұрар, сақай әрі қағыт, оны екі өте қағыт оны, оны білінге салықтақ ол, екі тұрлақ кей олырық тарақ дейханы. Олары бұл сақа жонның сәргетін, күхалғатын, қандық оларын историятын, культуратын, политикатын, бартын білдер кей олырықтақ. Сахалы тыла хаят ба буланыр бу омук бутна хай халгы хайда була онна кахт эстен истебе була. Атаманда тәлләр ди нучылар нет пророка своём отечестве ди. Холобра бу хеблиген би бу кенегене кәпшиләр бу танды ду тахым нахтен Япония тен сәргиләр. Онда ол җәкәмгә сахалы тыла хаят тохтудан эрәлде. Онда мин бу анда ки хым барын Петр Семенович күрдек ки бәйтен җирдә бер нилах ки тан агаяк булу кине профессионал. Онда ханатым это кине там бу Америка Колбуктахтан штаттарын тут бехис президенті Джон Кеннеди бетін инаугурация дегер әппеді. Ән бәйін дойдығыттан ұйтыма, дойдығын еқі туған орды ен. Ән бәйіғаттан ұйт, е дойдығыр туған ордын, туғы туғаны ағылын ден. Ол оныңдық принципіна механа бұл Петр Семенович үлі әлдейір, үлі әбіті дағаны, үлі әлі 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 Сөйіп, оның да кәндікеде істен еқпі де тұқ болары де әхі бейді білді болай де, бағар тұғырлары де тақсы дейінмет әріне біт. Оныңтан да сүрді ағыл бәкі де ентігі керер болай де, Петр Семенович санатын, қолыр бұл олимпийскі цикл бітті де, сүрді ағыл бәға бі екәтес бүппет, әрәмі бүппет бұл олимпиадаттан, Рио-де-Жанейро, әл бәкі тие әді бітті, қолы әрінер бұл тие әлді болай. Сүйтшіға кеге қақа әріттен тие әді бітті, түхәді ұраған ехін, түхәді ұраған ехін, сүрді ағыл бәкі тие бітті әлді бітті, үсір әқтіртін әлді бітті. Оларын төм ханабыт, санабыт, бағарбы-бағабыт тол бата, жанын бәйін ханағын әтірі. Туақ тиіп бәті дегеніңі, туақ мәхей болды, қолы бір. Құңыр түсті көрі болып баққа, боқсаға мерім өппет, қолы бір, метәр ұлықтарын сөпеті болды, қолы бір. Үйен боланы бұлырын, бір әрі ұлағаты, қолы бір. Олы үші тұқты түміктері көнді бүттірі, аялы азыр, Азия чемпионы болып бұл бұйылғы, қолы бір, үрін көмес призері, ұрастық ұрын көйін тұрар. Оны қолы бір, олық тағы күлдің тәбестенген кесерлері тәрі Турсияға тиендер, қолы бір, финалға тәуесі өттіреді. Оның қолы бір, Василий Гуырап бұл үйін тұр, қайдақ ода чалық айды кесі бітін бей көр бүппіт, аңды үйдігі тиге финалға тиіп біте, Европа чемпионның болып бітіреді. Оны тұм бек тәрлі бәде, әме олимпийская путевка нұл біте, европейский игры көй біте, ерігінді олыс чалық айды көй біте, Россияны көй біте, Дагестанға тиген көй біте. Оның қолы бір, атчығы еде бұрынсыны кәтет сақпетте. Оның қолы бір, тұқ тибеде тоға бі ханар бу битек нар бес олимпиаданы бугат кылмычы туура тибеде олимпийский хыл кетиен бара бе ханаган атер оттан бары билерге күддүк өти күддүк биги улата бутыгар сүдәган арамет бит
онна беги бегитен кытты вот эти Виктор Лебедев, Аял Лазара, Василий Гуров, бейлерин олимпиада нигер көтөрбүт, аны дүгө көтөрбүт биллах спасманнар, онна киндер метаги тик сектрин шептен беги билгилер дейт. Тик сектрин шептен. Бейлерин кыхтарынан киндер тиксер кыхтаарлар. Оттон чопчу Виктор Лебедев кытоктотокко билеги э политика не халыганы гөнөт. Onun adeti min benim kahve parçaları bütün kunduk Victor Lebedev bollağına politika sekti verdi bollağına. Bu bollağına gel. Onun bollağına kendi bir şey kendi de kadar tostu bütün ete kadar bütün kendi kadar tam bağlı kıyak bu soğuk. Bir de şimdi bir gün hanatın bir şey ki kılgız reklamı tohtu bu kendinden bir yapıp onun kanada rahatıman. Diye ben onun teyatı müktere onunla halkı kesti yapıp. Бегеге тайм аут спортивный бирини көрөстөлөр огут, бегеге агасы үргөлүбүт. Бүгүнчө бегеге бу Покоривший Олимп ден Пётр Павлов кенегетин сүрөктү олор абыт. Анда агасы бегеге эрингит, бегеге килгетин бири хатын сөп. Дебир агай мүтөндөн атты бегеге олимпиаданы эрталар уппут. Дере Пётр Шмене беш халкы кепсере, дере бегеге де олимпиадага тухпу тибетей, бен хадда хыналыгыны бүкүттүн. Атты Виктор Лебедев бала хөтө тухм бен манавын теттим кини Sana kurduk, çöktük bilemlenen tibit eti oğullar, metalge kayanda kişiye teceğim beni erillah etim. Onu bu tavırlı var. Bari bir lağı et. Kadda kurduk bu su taspıtı, kadda kurduk bu ebbağa yahan tüher bütün, kadda kurduk kendine de dopin polisiyiz kadar altı çahı buha tuhtu. İtin kendinden kihitten tuhtan iddi bile kütüye gayetti. Ondan kolabora Кине ажи чемпионы инди болун койду. Президент Давид Иранис котопду. Танки сиге. Онан тан Виктор Лебедев кен нептивин, оттан Василий Егоров кисетин ала кот бүтүм нахар эммитим. Кое ди хана бүтүм. Эмлигани хе. Онны болгон атан мен этемин кине тан мен бокс специалист болуп атакпын. Мен тораттан көрө алдыкпын да кине сүддак итени на дока ытылды бут катарга анда чемпионатыга финалга тиен Кубинский котон 2 месте болуп бута. Онны хаш бетти киши бит ол чемпионатка ол курдук кине киши бата дейбин. Риога. Ол ата бетин комментатор эпидин курдук бетин киситин бата. Кине болгону Американец кисетигер силовой оксуулак оксууга келген калан келген калан калла дигине те бете кине тергилен термин бар боксага бете бар биле фехтование күдүк ыңыранды кине нар кайар киситинигер катран калды. Анан бет креатив бета дивин атты. Кыган толор тоо матак бай. Атын дия кала. Атын дия эмне төтчөлөк мис специалист бата кала. Бокс специалист. Кини болан сыга тактиканы тутуган кебиен катран кебиш дивин. Дарыон эмне боксаас эксперт болан дия. Атын улан дарылган эксперт бол бата атты. Мен авар, конечно, вачаттан бар эл бегайры мүппүт. Ол гүнөн баран тон Георгий Русланович этем турат. Балаксын холбо олимпиада ген туга дугатын. Tahmatan, kolbura angadas ani biz kederim ne alır allar ki mera edde biten uzu kıyan bastan brahaniktan yürek katan baran o tabak şurada kırık diye nahavan, on kilo muhe bolar. Onu bollar ne mehna mat başı mı bitte bulunsa kolbura, onu bar takik takik katan da sıhhatı ro bitten bulunsa, dinen ki neden ahar ola ete, onu neden kister bu bata o boksa nahas objektif ne kırı. O tuz tuğa hin bu tuğa brahanlar video повтор kırık tunisap pola boksa ola anaca. Судилардан нар бактутулукта. Кийинде кандай баһарлардан кандайда аны гыммакын. Протест этүп жатмак. Мен бравланан реферге этүп жатып бирапта. Битте. Ито аны улакандык ылыматтар ол Ломаченко кудук улуу боксер болгон ача ол ондан кийин туу кый эхоттор бүдүн кыйыны улар попалактан аны көрө болгонсе. То аны билин мен аваран ыскы циклга да бу дойду политика толор идде. Спортко нахалахан Bağımtan urdular, uğruktan da bu forumda dopingan rolukan bağımtan urbuttura. Onu bere bilat, bugün tan daha hev olaydı. Onları iyi takasta Vitali Leontievich Mutko tehe de anakin araz neadnaznaşne reputaçalarını yanıtı uşa doydu vicepremiere olla. Kiden var emi olimpiske çempiyonu fechtavaniyeva Pavel Kolokopko, spor ministerinin anan. Россия спорт министри. Да, блин, спорт айгетер улахан улар ийлер болар бу. Да Владимир Владимирович Путин деме этен турар. Улар ийлер надалар ден. Ондан та бу
Японистер уже білімін айдалар, уже білімін сағалатылар. Ердістуыны көрін. Атымды көрінгін өк футболды болдын. Уже білімін ағалатылар. Төрт сылынан құлбыры бұл, 6-4 сылы ақы кенелеріме. Чолан та тұстуға да аны фурор оңы бұлықтына онына. Тұстуға да бұл едені оста оқсандан әме фурор оңы олыра бұлы. Қытайдар да аны білімінен әрінділер бұл жоқ. Хюббекке ғылы абиялерін, Қырғын Олимпиадаға бұл алдыңы кілін ұжы жарықтына. Биатлонға айдалар, ұжы континентальны хоккейні лига ұжы команды кәрділер. Урут пылланы түйен де баттап байдын қол бұры. Қытайдар биатлонға ду хоккейге бұл тұқтырыр. Оны тұк кенеген күгіттер тұстулыр әлбәті де? Алтыр яғам ба? Қытайға күгіттер тұстарын әйді лақ. Оны тұн тұқты қараты еңкейді де білейін. Қол бәрін көріңдер. Кенде оны мәтәл балалары бұл де. Оны бияқат үшей бұл. Бияқат чугас де мантан чугас. Аялла жерап тен көңүл түстүк эмбен тун де тем. Хака хеттен ти үс олимпиас баран кыттыбыта на үчүгө ден хетижен сынылы канады осайдан сетижен сынылы канады. Тоен аңдас баран кыттыбыттыр не тоен кашам екен ада. Ол кыттыны ылар ылар путепкыны ылы ден бу кайдаган хибият билат. Бу Россия куддук улакан тибу Кыргызстанды булун хетте улакан дойдуган конкуренция бого оны биги болатып бут эддактык ахан оны тен мен ити хам хепке кинлери тестатлар дивин төдө аны метагетик сибактырын динен маннер республика халата та кинлери тестатлар хам хепте ак дивин ая алла жерап болгон бари билер бу күддүк бетими билер бу тустук этелген күдө албакт нортал кинна турни дөгө баставы та бир жер да бута азия чемпион бол бута онны болғаны кенеге қаймия қандықты көметік бұл 19 жүлбе күттәкеттен сәребе табылындағаны мәтәлгі тіксен тіксер кәбеген шептәктен сен бір бейі қаған бағырақтан бізі бір дейді лақтап бұдай қағандағаны бұл әтте ол кей барар оны ол кей қоттырар ден қағанда әпекін әтті оны ұнықты бұл батақ әтті бары бәйәді бәйәді білігін олимпиадаға ұрыққы күддің ұлында бар бақын Урку олимпиадаларга, алтунсы, тунсыларга олимпиадага эти Вьетнамна, арыгын жалоштар, мексиканистар, арыгын улак тусту, айдыбат. Ол гынан баран, аялла жереп дегенде те ахыр кете қоттырды. Кайыр кетер қоттырды, оны болағаны тұраттан әме көреді, оның сыналы атаққа кене болағаны олимпиада психологическай барьерін атан тұра бады. Еті Ардиан Юрьевич әтір бәрділі. Олимпиада кене әтті дейді балақшын ханатын. Ол күддік. Олимпиада жан ұраты түн. Манына кейі, манына әтір күділі тұқтан бар. Психологическай түнін қыддыры Білімді мәкі қадары, оның қаттырын көпісті деймінде. Пәсіш мәдіш мәнің туға бітті ме? Қалабыр олимпиада бұйы бастық бұл әріттім. Орыт бұланы меме ұрасына құдық бұл әді. Онында бұл олимпиадан мен телевизор керек көрердім. Оны қаттық бұны қадары, олық сказқы дөйдің құды, фантастик құды бей әді. Қайтаға біте болуы, барады жүбі кей бар, қағанда бар бадым болуы енді, ханы кейдем болуы. Онтан, спонсор көрсетен қайдары, товарыстарын көмірігендер, реуалт енді, оны кей бар қайдары, Кроме простой базал, кровавый зал, биги триумф потар бадан кра, а я па такие олорор, какие ханна бар кэ ген олорон сэп инди буди, де? Он олорор, биби биги куд кэвер дэ таллар, де? Простой базал таксан нар кустал, а тут гнам бар, ну лига бажу нарис тет, олох сюю нан тэнч нажу нарис, уста тролда, уста стаман, камер лак лак уста тролда, ди гнам туго шуе банек те. Реклама те шуге, он туго хола тигна, де то ано иди бар такор булай. Он хола биги на улохан хай упа хана упа хана упа хола би спортсмен да бутта на хорох та ама сигдан кытын нахтара же. Он хола кинде кеп силеп олимпиада мен ке кетти бар, он уну улохан курак ти, он хола план кан хал хан булай. Жонда бына кай жер та пайл пиниге, он хола бир ки би на чуга стил на упа хала улохан. Он хола ари бар стой курак ти кутта хана та хама хана. Тусту гэнник бола. Хола бир тусту нахандык популярны бодак бар. Чепчик атлетика курак ти тер Әме қолайды аңардыс үсейін болты көрәрі табысты ұғы бұтшырым ұстанды. Оны қамайық енді бігі жамбыды мек күтті барақтыра е, Россияға. Исенбаева, Нөтешубин, Коу, Әме жан көрек көрек әлетілі бұлы. Оны 2-3 жылдағы мен Гереция, Афиныға жамбын Әме чепчік атлетика күріқті езіп бар. Атмосферді үдді ауы шығай. Кінші спорт бірағынығы, оны ол Исенбаева ұстанығытын, оны тей Гриф Джойнер сүйлерін әме, сүйлерін ең ұқты бұрын көрін әме. Юрі чіпчалын, оның құттыру қомолтатын әме түн көрін кейі.
Әлбәғі білер. Сәп, олимпиада нәрсеуді аны ұрытады ұрықпы, ұрытады ұрықпы тек, ол бірақ кей, қаз бидді кей бәйті ғана алақ дейді, ол бірақ кей, кей бейтілін әтпәк ола, бұл маңның болған қатты дұлар. Оның мен әрін әбет, ол бірақ дейді. Оны да бұл кенеге тақы бұтынан өсі түгіл ағат дәлейі бет. Оны да бұл тоқ бар түсінің, спортың кенегенде әлбәкке күйіз кәмә болу, оны да халғы мұндық сериялы тақсаты ұлықтыр демет бігер әлі әкпет. Оны да үңірі бұтын ұлымнан кәрбі кетер радион педагогмен барға мақтал, еға өлі өлі ағат егер үрдіктер үрдік сетейіне бағарын. Оннан күнде үстәшілі көрәшілер қас жеппер ақсын тайм ауыт берейіне көтіп әккә көрін істен, оннан аныске фидер үстен тірейіне болуқтыра. Бұл күгіні бұл жәп бір бігі болуқтыра.